Mayon ak sa Insurumatanon. Opo. An pamagat sin Insurumatanon, an alamat san akasya. Sadto kuno, panahon pa san Hapon. Mayaon mag-engage nga Pilipina dikan sayo nga Hapones. Opo, opo. Iton nga bawal mag-engage an mga Hapon sa mga Pilipina. Sanglit, an kanda pag-engage, patago, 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 opo. Kay bibigtion an Pilipina paghibaroan nga engage niya an Hapon. Dikan ini man liwat nga Hapon, nano adto? Basta gagarotihon. Iton, garote, basta gagarotihon an Hapon kon hibabaroan nga mayon engage nga Pilipina. Opo. Tikang pag-engage siton nga Pilipina ngan siton nga Hapones, an kanda ginhinimo, pirmi la sira mga nakaw na sandali. Opo. Ito kanta ba, para sa kanta nga, "Kaligayahan na pansamantala, mga nakaw nating sandali." Dikan, sayo ka gab-i nagkita ini nga Hapon ngan san Pilipina. Nagpakadto sira sa kagugub-an, basi di gud sira maispayan san mga Hapon, san mga miyembro san mga kilusan. An babaye diri madakop, an Hapon diri madakop sa kanya mga kasamaan. Opo. Ito na kanda ginhimo, mga patago la sira, nagkadto sira sa kagurangan. Dikan, siyempre, alams na, naglabing-labing sira nga duha nga mag-engage kay wara man nakakulaw. Sa kanda paglabing-labing kay first time san Pilipina, nadiri. An babaw sa Pilipina, aduy, aduy, hala. Ay, pagpirita. Kay diri pwede. An baga man san kuan, an baga man san Hapon. Pwede gad iton. Hala na. Ako gad an bahala kay hinahayon ko la. An baga man sa Pilipina, oto. Ay, pagpirita kay masuol. Iton, may iton sugad san Pilipina. Dikan ano, an baga man san kuan, an baga man san Hapon. Kay paano na ta man hibabaroan kon pwede o diri, hindi ta testingan. An baga man san Pilipina, kay basta hinaya la. An baga man san Hapon, okay, ako bahala. Samtang an duha nga mag-engage, an duha nga mag-uyab, nakadto naglalabing-labing, ini man nga grupo sin mga Hapones nagpapatrolya san kagugub-an paghanap san mga Pilipino nga mga nasuway san pamahalaan san mga Hapones. Ito, nagpapatrolya sira, ginhagyap nira an mga Pilipino. Dikan, paglungod sin nira nga gidarak-i nga puno, nahimangraw sira. Nahimangraw sira. An baga san kuan, san sayo nga, san leader. Nano puno? Nano puno ini? Bisaya na ngay-an. Basta an sugad, nano kuno ini nga puno. Dikan, an baga man san kuan. Ambot. Ganon talaga, opo. An baga sa sayo nga Hapones, ambot, maaram sira magbisaya. Oo, ay naman pag pinanlabot doon. Basta, sugad san kanda pag-istorya. San tigda gud man didto, pumaraok sa luyo man, ito man nga mag-jowa, nakadto man sa luyo, nagbibingbing, ano, nagbibingbing sira. Dikan san makiana ini nga Hapon. Nano ngaran sini? San sumugad gud ba iton didto nga girl? Ah, Kasya.